Салам алейкум. Феврале вай дай Ӏобахийта моттиг, вай сагӀа доаккхаш, укх кегийча наха иштта аьнна, хьагулденна укхаза да тхо. Вай даьшта-наьнашта Дала гешт долда, новкъа Ӏоболхаш, цига дукха нах байнаб вай, дукха зулам да из, дукха вай къама дукха зулам да из. Дала гешт долда царех. ТӀаккха укхаза хьабаьхкачарна массанена Дала сагӀа долда. Из мо йоах кхы, йома йоагӀа вай мехка, вай къаманна дукха зе да из. Дала сагӀа долда шун массанена. Тха гулдалар да тахан вай 92 шу даьннад вай Ӏодахийта, вай дай, ноанош Ӏодахийта Казахстане. Дала гешт долда наькъа дӀабаьннача, цига дӀабаьннача, цигара фусам Дала сийрда йойла цар. Баха берзанта Дала даькъала йойла цар массане. ЧӀоагӀа муха хатар да из вайна тӀадена. Дала из мо дола хӀама Дала тӀа ма доалда вайна, бусалба мел волчунна. Дала раьза хилва укхаза хьабаьхкачарна, Дала эша ма долда шо, Дала маьрша леладолда шо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ массанена. Дала укхаза мел вӀашагӀкхийттачарна Дала маьл долда. Вай вӀашагӀкхийтта моттиг, вай дай арабаьха, вай мохкара. Дала гешт долда царна, Дала къинтӀера болба цар, Дала ийза метта Дала даькъала йойла царна. Дала е мо, из мо ха ма йоагӀалва вайна. Дала вайна барт цхьа болба вай, Дала цхьа долда вай. АллахӀа дӀахо де, е мо хӀама хатар нийса ма долда вайна. АллахӀа аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀа. Дала де, Даьла раьза хилва, е хӀама хьавӀашагӀтеха, е хӀама вӀашагӀкхийтта нах, Даьла раьза хилва, Дала сагӀа долда, Дала маьл долда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, тахан 92 шу доал вай къам мехках даьккха. Тахан уж дагалаьца, царна тӀера сагӀа даккха вӀашагӀкхийтта нах ма бий укх Париже. ТӀаккха царна тӀера меттале, царна тӀера хӀанз тӀехьарча хана вай вежарашта Палестине кхычахьара бусалба нах дагалаьца, царна тӀера сагӀа доаккх вай. ТӀаккха боккха бала ба из вай мехка тӀакхаьча хиннар. Цу дийнахьа мехка баьха болхаш, цу наькъа болхаш дукха адам деннад, дӀадала дакъа доацаш дукха ба. ДӀакхаьчачул тӀехьагӀа кӀала кӀийле моттиг хиннаяц, чубаха моттиг хиннаяц, даа-мала хиннадац, дукха лазарах нах байнаб. Дукха нах кӀалбисаб, дукха нах цига байнаб, цӀабоагӀаш байнаб, цу наькъа, цу 13 шера дукха адам дӀадаьннад вай наькъара. Дала къахетам болба царех, Дала гешт долда, цигара моттиг Дала даькъала йойла цар. Бисараш маьрша бахалба, бисараш барзкъаца бахалба. Из де дицлургдолаш ха Дала ма йоалайойла вайна. ЦӀаккха вайна уж бицбала йиш яц, хӀана аьлча хьалха даьле шоллагӀа уж бахьан долаш хьахинна къам да вай. Тахан вай мохк болаш, вай къам долаш, хоза дахаш да вай наха юкъе. Мухалла вай низ дӀакхоачаш бесса вӀашагӀдеттал деза вай. Нах дукхагӀа хьабахка беза. ХӀаьта, алхьамдулиллахӀ, хоза нах хьа а боагӀа, хоза вӀашагӀкхийттаб. БоккхагӀбараш ба, боккхагӀчар яхаш, боккхагӀчарца дагабоалаш, шоай болх моттиг дӀахьош зӀамагӀбараш ба. Дала къоабал сагӀа долда цига дакъа мел лаьцачарна, Дала зерат долда хьа мел баьхкачарна. Массанена АллахӀ раьза хилва вайна. ЧӀоагӀа дика хет тахан цига дӀавала аьттув хинна беце а, хӀаьта шо иштта вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхетар хинна чӀоагӀа дика хет. ХӀара шера вӀашагӀдетталу вай. 44-й год лаьца, 92-й год лаьца, хоза вӀашагӀдетталу вай байнараш а, вайна тӀакхаьча бала Даьлагара тӀера дӀаайбар дехаш, цу тайпара бала кхы ца бар дехаш, Даьлагара дехаш да вай. ХӀанз хьатӀайоагӀаш еза ха а бий вайна, мархий бутт ба. Къахетам болча АллахӀа кхаба ма безар из бутт, марха кхаба а, вай сагӀаш дала а, вай Ӏибадат де а. Дала ший аьттув лолба вайна. Вай мел леладер Даьла духьа хилба вай. Дала къоабалдаь дӀаэцалда вайгара из. Къахетам болча АллахӀа барт тоаболба. Цхьаькхаза яхаш, вежарий, мухалла вайна юкъера юкъмоттиг тоаеш хила деза вай, барт тоабеш хила деза вай. Декъаденна леладе йиш яц вай. Шийна нийса хеташ дола бусалба дин леладе деза вай. ЦӀаккха вай байна дӀабаха вай дай, уж бицбала йиш яц вай. Тахан чӀоагӀа кӀезига бисаб вай дай, бисараш, из хӀама бӀаргадайнараш, мехках баьнна хинначарех бараш чӀоагӀа кӀезига бисаб. ВаллахӀи, вӀаштӀехьа доагӀаш тайпара, дукха ахча долаш, рузкъа долаш дукха нах бий вай. Цар дог хьаста дезар вай. Тахан белхаш багӀараш уж ба. Тахан царех цхьа саг бӀаргагургвац, из ди бӀаргадайна саг велхаш вагӀаш ва-кх. Цудухьа кӀезига цар дог хьаьстачул тӀехьагӀа, цар оагӀув хьаллаьцачул тӀехьагӀа, дукха хӀама эшаш бацар из, хоза кӀезига дог хьастар мара. Йоккха саг, воккха саг, уж болча укх деношка цар зерате вахар, валлахӀи, вӀаштӀехьа доагӀаш тайпара, царна кӀезига сагӀа хӀама кховдадар. Цу хӀамаца дог хьастар хургдар цар. Къахетам болча АллахӀа цу тайпара бала вайга а, цхьаккха бусалба сагага ма боагӀалба. Доккха хӀама да из вай дӀауйладаьчул тӀехьагӀа. Вайна тӀакхаьча хиннар доккха хӀама да. Цудухьа мухӀалла тӀехьа тӀайоагӀача хана чухь хоза иштта вӀашагӀкхеташ, алхьамдулиллахӀ, вай вӀашагӀкхета долаш, алхьамдулиллахӀ, вай уж биц ца беш, алхьамдулиллахӀ, царна тӀехьа сагӀа дала нах болаш. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Дала зенал зуламах лорадолда вай къам, бусалба вар. Массанега салам-моаршал, маьрша дӀаялда, Ӏадика хийла. Ассаламу алейкум. Я как пресс-секретарь ассоциации пришёл почтить День погибших. 23 февраля 44-го года, День погибших не только ингушей, а всех народов Кавказа. Сегодня организовали этот день благодаря Микаилу Костоеву, президенту ассоциации. Спасибо. Сегодня мы собрались чисто почтить память погибшим в годы геноцида кавказских народов, а также крымских татар, калмыков, которые были высланы в степи Центральной Азии, в Сибирь. Ингушская ассоциация выражает соболезнования всем народам Кавказа. Ассоциация собирает людей для того, чтобы передать историю, чтобы мы не забыли день трагедии, а также чтобы мы могли дальше процветать. И обычно ассоциация делает два стенда. Один стенд, связанный с геноцидом, и другой стенд, который показывает процветание и продвижение нашего народа. Ассоциация собирает людей не для того, чтобы выражать политические мнения, а чисто собрать почтить память погибшим. Мехкахой, тахан вӀашагӀкхетар цӀена вай байначарна сагӀа даккха бахьан да ер. Нах хьавӀашагӀкхетари, вӀашагӀбовзийти, безийти, вай дукха вӀашагӀ мел кхета, вӀашта дика хилар мара хӀама хургда аьнна хетац. ТӀехьа тӀабоагӀачарна вай воаш, вай хӀама дӀа ца хьехе, наьха нах баьхка-баьхка, вай хӀама Ӏомадаьдац. Цига денз цхьаболчарна кхетаду хургда, цхьаболчарна кхетадац из, хӀара сага ший лоӀам леларгва. Нагахьа санна дукха хьавӀашагӀкхийча, боккхагӀчар хьаоалаш, зӀамагӀчар хьалоацаш, вай из хӀама леладича, вай хӀама довргдац. Вай воаш ца леладаь, наха леладергдац вайна хьалха. А байна болаш бола нах, Кавказе дуккха къаман нах ба. Ассоциаци гӀалгӀай яр яхаш, Дала гешт долда мел байнача бусалба наха. Из да вай кара алар. Цига денз хьа мел баьхкачарна, дакъа мел лаьцачарна, уйла, нигат мел хинначарна, маьлехьа хилда шоана, Дала къоабал сагӀа долда. Тха дезал. Вай дог лаза-лазаш, дагадохаш вай дай, ноаной, укхаза хьадаьхкад вай. Вай берашка оаха дӀа ца дувце, хиннар, хургдар, гӀалгӀай къам дӀадаргда вай. Тха аргӀа я вай дезал юхе Ӏооттабаь, царца къамаьл де. Вай дай леладаьр, хиннар дӀадувца, оаха дӀа ца дувце, царна ховргдац шоана. Эрсий мотт ховргба, французский мотт ховргба, гӀалгӀай мотт дӀабаргба. Дала доахаде шо, кагий нах, мехкарий, укхаза лаьтта-лаьтта, ераш истолаш Ӏооттадаь, вай дай дагабоахаш, маьрша лелалда шо, Дала аьттув болба шун, кагий нах, мехкарий.